Go. Hi, students. Hi. So today we're talking about body parts and senses. Body parts. นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของ body parts and senses นะคะ body parts ก็คือส่วนต่างๆของร่างกายนะลูกแล้วก็ senses เนี่ยประสาทสัมผัสทั้ง5เนาะเราใช้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายเนี่ยเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเค Okay, so first of all, body parts. What body part is this? Ooh, nose nose. What body part are these? eyes Ooh, ooh. What body part is this? ears Ears. Well done. And what body part is this? tongue Tongue. Yes. And what body part is this? Hand. Super. Okay. So, when with my eyes, I see you. Oh, with my nose, I smell you smell me. Ooh, I don't smell very good. Woohoo! Min mark. When I'm talking to teacher Ua, she can hear hear me. Yes, she can hear teacher Vicky. And when I eat something very yummy like ice cream, I, with my tongue, what do you do? taste Taste with my tongue. And when I clap my hands, I am touch touch. I am touch or touching. Super. Okay, so we're going to talk about animals and their body parts and senses. Dum, dum, dum. Are you ready? yes Ready? Go. Okay. Can you name the body parts and senses? 1, 2, 3, 4. ที่เชอร์เขาบอกว่า can you name แปลว่าระบุนะคะ the body part and senses นะเดี๋ยวคุณครูเขาจะมีรูปมาให้นะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยระบุว่าอวัยวะนั้นน่ะคืออะไรอย่างเช่น eyes nose ear mouth tongue hand นะคะแล้วอวัยวะต่างๆเนี่ยมันช่วยรับสัมผัสอย่างไรอย่างเช่นตาเอาไว้ดูหูเอาไว้ฟังจมูกเอาไว้ดมกลิ่นนะคะลิ้นเอาไว้รับรสมือเอาไว้สัมผัสสิ่งต่างๆดูว่าสิ่งนั้นน่ะร้อนเย็นเรียบหรือขรุขระเราไปดูกันเลยนะคะ Okay. Ready, steady, go. So, we hear with our with our we hears hear แปลว่าได้ยินนะคะเราได้ยินเสียงด้วยอวัยวะใดนักเรียน we hears with our ears. Very good. So, everybody say, we hear with our ear. Ready? 1, 2, 3. We hear with our ear. Very good. Okay. Okay. So, what body part is this? Big ones. What body part is it, Teacher Ua? what body part is this เขาถามว่าจากภาพมันคือส่วนใดนะคะส่วนอวัยวะส่วนใดลูกหูนั่นเอง ear Ear. Oh, super. Well done. How do you spell ear? How do you spell ear?
E A E-A-R is how you spell ear. Very good. Woo-hoo. Okay. Ooh, we smell with our nose. nose. Very good. We smell with our nose. Okay. Everybody say, we smell with our nose. 1, 2, 3. We smell with our nose. nose. smell นะคะนักเรียน smell ตัวสีดำๆ S M E L นะคะ smell แปลว่าดมกลิ่นหรือได้กลิ่นนะคะเราใช้อวัยวะใดในการดมกลิ่นหรือได้กลิ่นอาหารได้กลิ่นดอกไม้หอมๆใช่แล้วเราใช้ nose นะคะจมูกของเราในการ smell นะคะโอเค Very good. So, what body part is this? Dum dum dum. What body part is this? nose Nose. Okay, how do we spell nose? N N. Yes. O O. Super. S S. Yes. E Yes. N-O-S-E spells nose. Well done. Okay. Wow, there's some big ones. So we see with our eyes eyes. Super duper. We see with our eyes. Okay. Can everybody say that? 1, 2, 3. We see with our eyes. Very good. we see with our eye นะคะนักเรียนคำว่า see S double E see นะคะแปลว่าเห็นหรือมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะเราใช้อวัยวะใดในการมองเห็นก็คือ eyes เราใช้ตาในการมองดูสิ่งต่างๆดังนั้นเราจะแต่งประโยคได้ว่า we see with our eyes Super. Okay, so what body part is this? Ooh. How do we spell? How do we spell eye, teacher Ua? I E E Y Y E E I. How we spell E-Y-E? That's a big eyes. Okay, well done. So we taste with our tongue tongue. Yes, we taste with our tongue. Okay, everybody repeat after teacher Vicky. Ready? 1, 2, 3. We taste with our tongue. Very good. Woohoo! we taste with our tongue นะคะ taste แปลว่ารับรสนะคะเราใช้ลิ้นเนี่ยในการรับรสชาติอาหารนะคะเอาไว้รับรสน้ำหวานเนาะน้ำอัดลมที่เราชอบกินเอาไว้รับรสขนมต่างๆว่ามันมีรสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานอย่างไรนะคะดังนั้นคำว่ารับรสใช้คำว่า taste นะแล้วเราใช้อะไรรับรสล่ะนี่เลย tongue ก็คือลิ้นนะคะดังนั้นจะแต่งประโยคได้ว่า we taste with our tongue นะคะเรารับรสโดยใช้ลิ้นลิ้นสะกดยังไงลองไปดูกันเลย Super duper. So we taste with our tongue.
Your tongue can do so many things. Okay. So what body part is this? Oh, I see. What body part is it? tongue Tongue. How do you spell tongue? Boop, boop, T boop. T. Yes. O O. N N. E G. U 1 second. U. E E. Very good. Tongue is spelled T-O-N-G-U-E. T-O-N-G-U-E is tongue. Very good. Okay, so we touch with our arms no, hands with our hands. Super. We touch with our hands. Everybody repeat after teacher Vicky. 1, 2, 3. We touch with our hands. 1, 2, 3. We touch with our hands. Very good. Woohoo! โอเค we touch นะคะ touch T O U C H เนี่ยแปลว่าจับหรือสัมผัสเนาะสิ่งต่างๆเราจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆหรือรับรู้นะคะโดยใช้ hands นะคะมือสองข้างของเราหรือผิวหนังนั่นแหละนะคะดังนั้นเราจะแต่งประโยคนี้ได้ว่า we touch with our hands we touch with our hands นะคะโอเค Okay. Woo-hoo. So, what body part is this? Ooh, what body part is it? What is it, teacher? hand Hand. Woohoo! Well done. But how do you spell hand? How do you spell hand? Ooh. H H. Yes. A A. Woohoo! N N. D Yes, well done. H-A-N-D spells hand. Woo-hoo! Well done. So, okay, everybody, super job. Well done. Okay, we're now going to talk a little bit more about animals and their senses. Okay, so which animal can see better or has better eyesight? An eagle or a human like me and you? ที่เชื่อเขาถามว่า which one has better eyesight eyesight แปลว่าสายตา better ดีกว่ากันนะคะระหว่าง eagle กับ human นะคะเขาบอกว่าสายตาของนกอินทรีหรือคนดีกว่ากันนะคะนักเรียนคิดว่าสายตาของใครดีกว่ากันระหว่าง eagle กับ human I would Or say human? no eagle Eagle. Well done. That is correct. Woo-hoo! Well done, everybody. Eagles have super eyesight. They've got superpowers like Spider-Man, Batman. They have superpowers. Okay. So, eagles, wow, can see up to 3 kilometers from the sky. Wow. นะคะตาของเหยี่ยวนะตาของนกอินทรีนะลูกเป็นตาที่เฉียบคมที่สุดในโลกนะคะมองเห็นได้ไกลตานกอินทรีจะมองเห็นได้ไกลกว่ามนุษย์ถึง9 เท่าโอ้ my god นะมันสามารถโฟกัสวัตถุเล็กๆเนี่ยที่อยู่ไกลจากมันไปได้3 กิโลเมตรนะตาของเราเนี่ยถ้า3 กิโลเมตรโอ้โหไกลมากเราแทบจะมองสิ่งนั้นอะไม่เห็นเลยนะ
แต่ถ้านกอินทรีน่ะตัวเนี้ยอยู่ในระยะเดียวกับเราแล้วมองไปตรงวัตถุเดียวกันในระยะ3 กิโลเมตรมันจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งนั้นอ่ะคืออะไรนะคะเห็นไหมว่านกอินทรีมี eyes ที่ดีมากนะคะมี eyesight ที่ดีมากโอเค Very good. So eagles can see so far. Wow. Okay. What animal is this? Twit twoo, twit twoo. What animal is it, Teacher Ua? oh owl An owl. Well done. Owls can see very well in the dark. Oh, at night time, when it's dark and it's night, owls can see so well when they're hunting for their food. Wow. Wow. นะคะต่อไปนะลูกนกชนิดที่มีตาพิเศษตาแบบแปลกจากเรานะคะก็คือนก owl นะคะ owl ก็คือนกฮูกOwl. owl owl ก็คือนกฮูก it can see very well in the dark นะคะมันเนี่ยจะมีสายตามันจะมีตาที่ดีมากนะคะในตอนกลางคืนเนาะอย่างตาเราในตอนคืนมองไม่เห็นอะไรนะแต่ตานกฮูกวิเศษนะมันสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆเนี่ยในตอนกลางคืนได้อย่างชัดแจ๋วเลยนะคะ an owl นะคะ Owl, yes. So, eagles can see so far. And eagles can see see in the dark. Wow. Okay. So, question time. Can we hear all sounds that animals do? Yes or no? Can we hear all sounds that animals do? Yes or no? คำถามข้อนี้นะคะเขาถามว่าเราสามารถได้ยินเสียงทั้งหมดเลยนะคะที่สัตว์ได้ยินหรือไม่เราสามารถหรือไม่สามารถอย่างเช่นสัตว์เนี่ยจะได้ยินเสียงบางเสียงเนาะแตกต่างจากเรานะสัตว์เสียงบางเสียงเนี่ยสัตว์ได้ยินนะคะแต่เราอ่ะไม่ได้ยินแต่เสียงบางเสียงเราได้ยินนะคะแต่สัตว์เนี่ยไม่ได้ยินดังนั้นข้อนี้ควรตอบ yes หรือ no Can we hear sound that animals do เราสามารถได้ยินเสียงที่สัตว์ได้ยินหรือไม่ I think no You think no? Ready, steady. Woohoo! Well done. No, we cannot hear all sounds that animals do. Some have superpowers or super senses. Let's find out. Okay. A bat uses their ears to fly around to help them direct themselves in the dark. They have very bad eyesight. Oh, I can't see you. Oh, hello, I can't see you. โอเค bat นะคะ bat นะคะค้างคาวนะลูก use their ears to fly around นะคะมันจะใช้หูของมันเนี่ยในการบินไปล่าเหยื่อหรือนำทางมันปกตินำทางไม่ใช่ใช้ตาในการดูหรอแล้วบินไปตามนั้นไม่ใช่นะคะอย่างที่น้องรู้ค้างคาวนะคะกินในเวลากลางคืนนะลูกนะตามันไม่เหมือนนกฮูกนะนกฮูกเนี่ยจะมองเห็นได้ดีในตอนคืนแต่ค้างคาวแตกต่างกันมากเลยค้างคาวมองไม่ได้ดีในตอนกลางคืนแล้วมันทำไมหาอาหารกลางคืนล่ะก็เพราะว่าค้างคาวเนี่ยมันจะส่งเสียงออกจากตัวมันเองนะลูกนะส่งเสียงไปเสียงเนี้ยเราไม่ได้ยินนะมนุษย์เราไม่ได้ยินค้างคาวจะได้ยินมันส่งเสียงสะท้อนไปที่วัตถุที่อยู่ข้างหน้านะคะอาจจะเป็นเหยื่อลูกหนูตัวเล็กๆจากนั้นเมื่อมันส่งเสียงไปนะคะเสียงนั้นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวมันทำให้รู้ว่าวัตถุนั้นน่ะมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะคะแล้วมีขนาดเท่าไหร่นะและระยะทางจากมันกับเหยื่อนั้นอะไกลแค่ไหนเมื่อมันรู้จากเสียงสะท้อนแล้วมันก็จะไปจับเหยื่อนั้นทันทีเลยเห็นไหมว่ามันไม่ได้ใช้ตาแต่มันใช้ ears หูของมันนะคะ Very good. So yeah, bats use their ears to get around. So scary. Okay. Oh, elephants. Wow. Elephants have big ears
to hear, but they also use their trunk and their feet to hear. So, from long distance away, they can hear low vibrations through their trunks and their feet if there's going to be danger. They sense it. They sense danger or if they need to do something. นะคะ ต่อไปเป็น elephants นะลูก elephant have big ears นะคะ big แปลว่าใหญ่ ears แปลว่าหู ช้างมีหูใหญ่นะคะ ไว้รับฟังเสียงต่างๆ ที่อยู่รอบตัวนะ they also can use their trunks นะคะ trunk T R U N K trunk เนี่ยแปลว่างวงช้างนะลูก and feet ก็คือเท้าของมัน to hear oh my god to hear แปลว่าฟังเสียงต่างๆประโยคนี้คุณครูสรุปให้ว่าช้างเนี่ยนอกจากมันจะใช้หูใหญ่ของมันในการรับฟังเสียงแล้วมันยังใช้งวงนะคะแล้วก็เท้าของมันในการฟังเสียงต่างๆรอบตัว Teacher Ua? yes okay I can't. okay Oh, now I can hear you. I โอ couldn't เค hear. โอเคนะคะ นอกจากหูที่ใหญ่แล้วช้างยังใช้งวงแล้วก็เท้าของมันนะคะในการรับรู้สิ่งต่างๆฟังเสียงต่างๆนะลูกนะสรุปง่ายๆหูช้างงวงช้างแล้วก็เท้าช้างเนี่ยสามารถฟังเสียงต่างๆรอบตัวได้นะคะ Okay, well done everybody. That's it for today. But well done. Remember, there's no homework, but remember all the information about senses and body parts. And next lesson, we're going to learn about body parts on the animals. Dum dum dum. Wow. Okay. โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ Say thank you teacher Vicky Bye bye. Thank you, Teacher Ua too. Bye bye.